Norma y María, bueno, aquí en la puerta de la Municipalidad de Carpintería, cuando vemos que se retiran muchos empleos municipales, bueno, han comenzado una protesta en horas de la madrugada que se ha extendido hasta el mediodía de hoy. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Sí, acá nos vamos a quedar si no hay ninguna solución. Yo, por ejemplo, no tengo agua desde diciembre, con mis dos nietas, mi hija, y bueno, y todo esto causó acá que nos atáramos, que nos encadenáramos, y he venido a hablar 3 veces con el intendente y nunca me atendió. Es más, él alega de que quiere que yo me vaya del terreno donde yo vivo, en cuanto el terreno es del gobierno provincial, no es municipal. Y como yo no accedí a darle la mitad, como él me pidió, fue y el 14 de diciembre me sacó el medidor sin aviso ni nada. Y estoy sin agua desde esa fecha. Principalmente que yo te quería preguntar, ¿cómo se llega a esta situación? Vos me decís a partir de un corte de agua, ¿tuviste alguna notificación por parte de la justicia, del municipio? ¿Se homologó esto o directamente es un atropello, por lo que entiendo? Exactamente, un día me levanto a trabajar, que me levanto todos los días a las 6 a trabajar, salgo y veo el pozo. Me voy a ver y ya no estaba el medidor puesto. No, nunca me avisaron nada. Lo sacaron y nada más, listo. Y hasta el día de hoy son atropellos y atropellos. ¿Cómo llegas a esos inmuebles de la provincia? Bueno, yo primero alquilé ahí, en una casita chiquitita, y el hombre, que no quiero nombrar todavía, me vendió porque se separó de la mujer, tengo el boleto, y yo cuando quise arreglar el tema del agua para pagar, porque yo le pagaba a él y él no pagaba, ahí es donde entra este señor, el intendente Gastón Herrera, que la ayuda de él era, pero si yo le daba la mitad. Y como yo le dije, pero este terreno no es municipal, es del gobierno. Entonces, ¿qué hice? Fui directo a hablar con el gobernador. Estuve con él, hablé con él. Ya tengo mi número de expediente, que ese tema lo tengo que arreglar yo en gobierno. Yo lo que vengo acá es que este señor me devuelva el agua y que yo voy a pagar lo que tenga que pagar. Y nada más, y se terminaba el problema. ¿Vos tenías facturas impagas del servicio? Es que yo le pagaba a este hombre que me vendió a mí. Bien. Él venía con la boletita y yo le pagaba. Y después resulta cuando me vende y todo eso, que yo vengo a averiguar, resulta que él no pagaba. Pero no era, ya no sabía yo que él no hacía eso. Y bueno, y ahí empezó todo este problema con el intendente de acá. Bien, o sea que el panorama es un poco de que habría una mora por la cual se produciría el corte. Pero no puede sacarme el medidor de agua. Él puede reducir el agua. El agua no se le saca a nadie. Él podría hacer la reducción, que mintió. Yo no sé si usted vio el video que yo hice. ¿No lo vio? En diciembre lo hice. Él mintió y dijo que a mí nunca me sacó nada. Y es mentira eso. Bueno, María, no sé si nos quiere contar su caso también usted. En nuestro caso, nosotros vivimos en la ruta 28, al kilómetro 1000 más o menos. En el tiempo que el señor y asqueroso que tenemos como intendente era un simple empleado acá de la municipalidad, donde se le propuso a ponerse para intendencia, como campaña estábamos alquilando nosotros y nos ofreció esa casa que era una tapera y era un basural directamente. Está sobre la ruta, que era antes en su tiempo, era los hornos del padre que le decían al piojo, así. Y bueno, lo arreglamos todo, limpiamos todo y la acondicionamos como una casa, son piezas, no son casas, somos 3 personas. Mi esposo, yo y mi cuñado que tuvo un accidente acá con el gobierno antes de él con esa otra intendencia. Le pasó un tractor por arriba del cuerpo, estuvo internado y él tiene una prótesis en la espalda. Y bueno, estábamos alquilando y como no se podía vivir con 3 personas, bueno, él nos ofreció, nos dijo que si él sería como intendente, íbamos a hacernos la casa primero. Pasó 4 años y el año pasado, en junio, cuando se propuso en el segundo mandato, nos hizo firmar como que nos iba a dar unos terrenos. Se anotaron como 400, 500 personas y había supuestamente 30 terrenos para la gente. Y de ahí nos empezó
hostigar, a amenazar. El padre mismo, donde nos ve, ahí nos fue. Entonces llegó un día que nos fue, como estaba en el nombre de él, del padre, el agua y la luz, se fue y me sacó el medidor del agua, un momento otro, después me sacó, pues ya dio la baja del medidor, de la luz. Nos quedamos, una vecina que teníamos ahí al lado, que estaba construyendo, pero la señora vive en Buenos Aires, nos daba la luz, el agua primero. Entonces él nos hostigó tanto, el intendente que tenemos, a la señora que fue y le sacó también al medidor a esa señora ahí al lado. Y nos hizo cortar la luz porque nos daba esa señora la luz. Y nos quedamos así, hace más de 3 meses, y tenemos a este hombre ahí, ahora fue hoy, que nosotros estábamos acá, se fue con la máquina y le echó todo el baño de mi cuñado, que es discapacitado, que él se manejaba solo en una pieza. Después le tumbó, ahí él tiene fotos, ahora le voy a mostrar las fotos, el desastre que hizo con la máquina. Porque nos dijo que nos metía en la máquina en cualquier momento y que íbamos a ir. ¿Dónde vamos a ir? Yo soy jubilada, mi cuñado tiene una pensión no contributiva. ¿Quién le alquila con esos sueldos? Dígame usted, ¿a dónde se consigue una casa o algo para vivir? Y estaremos acá hasta que, bueno, que alguien baje de allá, de San Luis, porque fuimos 3 veces a San Luis a hacer este trámite. Y sí, todos saben, pero nadie da la cara. ¿A qué área de San Luis se dirigió y con qué funcionario provincial habló? Y hablamos con el gobernador, le di cartas, en persona, que estuvo en Merlo. Hablamos allá en asuntos municipales con el señor también que se hizo, el señor Gonzalo, no me acuerdo el apellido, vino y habló directamente acá con el intendente y nos había dicho, porque fuimos con ella también y otros matrimonios, nos llevaron. Y nos dijo que él iba a pasar a ver el caso nuestro. Vino, habló con el intendente y se fue. No nos comunicó nada hasta que volvimos otra vez a San Luis. Se imagina un viaje de acá a San Luis lo que sale. Y no hicieron nada. Se quedaron todos callados. Y fuimos a pedir una ayuda, algo, al Consejo Deliberante, que son los alcahuetes de él, porque así de acá. Y nos salió con papeles que arreglaron por 6 meses y que no pueden porque a ella tiene el año que irse de la casa y yo a los 6 meses. Así. O sea, ¿a dónde llegamos? ¿Para qué están? Entonces, ¿para qué se le votó a los concejales si no saben valorar, no saben cuidar a la gente? Dígame, ¿para qué está? El intendente no aparece nunca acá en la municipalidad. ¿A dónde anda? ¿Cómo es un intendente? Hoy ni apareció nadie. No. Entonces uno quiere hablar con él, no está, no existe. Así que no sé, la gente qué tan inconsciente es que lo votó para intendencia y no da respuesta a la gente y maltrata a la gente. Encima no discriminó porque no somos de acá, no somos oriundos de acá, como él es nativo. Nosotros vinimos, yo estoy por salud, estuve acá y ya hace más de 10 años que estoy acá. Así que no es que estoy de ayer, no es él sabe que no estamos de ayer, hace muchos años. Hace 10 años vivo ahí, es mi casa, yo hice toda la casa casi. Es terrible esta situación, pero bueno, vamos a ver qué pasa, porque de acá no nos vamos. Yo voy ahora a las 2, después de las 2 voy a ir a hacerle la denuncia, ¿por qué me tiene? Y que me haga una perimetral, que no se aparece en mi casa. Una amenaza. Dice que los iba a matar a los 3, dice. Fíjese. Acá tengo la foto. Vivimos en la oscuridad nosotros, vivimos en la oscuridad. Pero sabemos que él tiene matones, digamos así, porque manda gente, no va a él directamente. Acá, fíjese, no aparece, todos se fueron. Él no existe acá. ¿Y por qué tiene que estar? Entonces, ¿Algo más que quieran agregar? ahí está. Que renuncie. Queremos la renuncia de él y todo el consejo. Es así. Si no actúan para nada, no hacen nada. Nos largaron como unas criaturas, toman un papelito y 6 meses después y arréglense. No es así. Yo creo que no es así. No es la primera vez que uno está con la política, digamos. No somos políticos, esto no es política, es nuestros derechos que estamos defendiendo. Así de simple.